Y en la Latino Bayo y de BBC World News informas Maximiliano Catania, Britio, for passes Margaret Thatcher, la llama chef ministrino de Holanda mortis post suferipo apoplexio, si ocupis la domon de strato down in numero dec inter 1079 cae 1099. La signorino Thatcher amis citium London, cae salvis al gi cun cio cion si havis, diris la nuna chef ministro brita David Cameron. Belgio, protestoi prima al bonai salairoi de germanae companioi. La Europa Commissiono pri studas plendon faritan de tiu lando pri la malalta nivelo salaira de quelcae germanae entreprenoi, quiui agadas dumpinge en la mercato. Dungitoi de tiae companioi ricevas po horo po 4 euroi, dum la belgae companioi cutimas pagi la trioblon. Kenio, Uhuru Kenyatta juris kiel presidento. En Nairobi, la filo del fondinto de Tiulando comencis sian periodon cel Stata Domo. Kenyatta supervenquis rivalon Raila Odinga pasin marte en la nazia voĉdonado. Ĉi tiuj estis la lastinovaĵoj de BBC World News.